Paganaka na kekatamu, ing kanitang mebinyag tamu, migali tamu king pangatau nang Kristo, at panunanan tamu ing pamaniti nang mebie ning katawan. King binyag tinggap taya ing tanda ning krus, ngeni naman king kamatayan makirake tamu king kalupian nang Kristo mengabus kekatamu. Anti murin ing krus tanda ne ning dakal a sakripisyu da ring pakamalan tamung meyaku na bie para kekatamu ing karelang pamilya. At ngeni king kalupian na bang dareti kapagsubukan at dakal a sakripisyu ning karelang kasuyuan. Ikabit ne pu Brother Domer ing krus. Pamibutang king Biblia, ing pakamalan tamung meyaku na bie, mekiramdam no karing banal a yaman ning Dios. Ngeni naman king kamatayan, at batalan makiabe ning Ginu karing banal a pinili na. Pauli ning menatili lang makiramdam karing banal a yaman ning Dios, at kewa da lang darerayan king bie da, a metung mayap a dapat, a ngeni kekatamung katanganan. Iputung ne pu, Sister Raul. Deting aduang kandila, paganaka na kekatamu, king ibie da ring kekatamung pakamalan a meyaku na bie, migsilbing laksa la para kekatamu ngan, anyang atyu na pa keti king yatu. Kapamilatan da ring karelang mayap a alimbawa, manatili tamu sanang mibie king lugud at sala nang Kristo, iputung na la Lito at Bang. Ing sampaga, galangan na la ning Dios para maging malaguya at makule ing yatu. Miyaya na kule, lengua na baglu. Ing kekatamu, minuna nang meto a pakamalan king bie, ing kekatang pengari, ing kekatang kapatad, ing kekatang lolo, ing kekatang lolas, at ing kekatang kamag-anak. Apakawangis mu la king metung a malagyu at mabagyung sampaga, babie lengua at baglu karing kapatad tamung tau. Ing insensu ning manga, kambe ning insensu a mitatas banua. Na ilang maging patune karing kekatamung panalangin at panalana, karing kekatamung meyaku na bie, ikabit ne Brother Roy, at kaya nang uli, midalan ya ing ligaya da ring sablang santos. Kambe ra, atuan tamu ing pakalulu ning Dios para karing maldang kaladua king purgatoryo, lalu na karing pakamalan tamung meyaku na bie. Ing kapamilatan da ring sampaga, kandila, Biblia, insensu, abangan da sana ring maldang kaladua king purgatoryo, ing kapatawaran karing karelang kasalanan, at alang anggang kapaynawan king banua. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen.